Birkaç yıl geeri Kırbaalı küüyündä eni klisä binasını düzmää başladılar. Belli edildi klisenin eri hem proekti, kaldırıldılar duvarlar, ama bu uurda onun düzüntücülük işleri durguduldular. Büün başarılmadık klisä duvarları küüyün merkezindä yaşayannarı umut simvolu gibi durêrlar, nışannêêr küü başı Tatyana Kiosä. Bizim küüdä varmış pek gözäl, pek büük klisä. 50-ci yıllarda o kliseyi daatmışlar, kırmışlar onu. Полностью erinän bir yapmışlar onu. İhtärlar annadêrlar, ani şindi olaydı klisä, çıkacıydım kliseyä gideciydim. Bilä yok ne ani gitsin insan, klisä yannaşık küüdä bir dä var. Ama yok neylän gitmää oraya, lääzım transport. Çok insan, biz açan gideriz tä bir dä yarı-yarıya Kırbaalının bir dä insannarı. Bizdä Kırbaalıda çok insan var, ani gelecek kliseyä. İsteerim gitmää kliseyä, ama olaydı Kırbaalıda, gideciydim. Bakmayarak, ani klisä yarım durêr, büük pravoslav yortularında burada slujbalar geçirilerlär. Bölä günnerdä yarım duran klisä duvarları buraya toplanan yaşayannarın dualarınnan aydınnadılêrlar. Bu verer kolaylık yaşayannara din hem kultura kendiliini korumaa, nışannadı primar. Batüşka dediydi, ani yapacez biz onu klubta, ili neredä başka erdä. Bişeylän örtün onun üstünü, da açan o örtülü olacek, olacek nicä klisä esabı. O, taa çok, ani diil sadecä duvarları var. Büünkü gündä kırbaalılar komşu küüyün klisesinä duaya giderlär. Yaşlı insannara deyni hem küçük uşaklarlan aylelerä deyni bu pek uygun diil. Çünkü herzaman transport Budaya gitmää deyni bulmaa zor. Bakmayarak buna, ama insannarın inanı hem umudu yardım ederlär onnara bu işi istedii günnerdä gerçeklemää. Наша церковь начинала строиться в 2012. Bizim klisä 2012-ci yılda düzülmää başladı, ama duvarlar kaldırıldılar da iş ilerlämeer. Bizim insannar pek inanêrlar, onuştan komşu küüyä, Budaya giderlär. Pazarlar günnerindä benim adamım bizi götürer orayı. Var ölä yaşayannar, angıları isteerlär kliseyä gitmää, ama kolaylıkları yok. Есть люди, которые хотят посетить церковь, но не имеют возможности. Но мне кажется, если достроим нашу церковь, было бы больше прихожан. Küüyün primarı Tatyana Kiosä nışannêêr, ani erli kuvetlerä deyni klisenin düzülmesi başarılması soruşu açık kalêr. Onun laflarına görä, yaşayannar umutlanêrlar, ani kısa zamanda küüyün klisesi düzülmesi başa çıkacek, da Kırbaalının kendi klisesi olacek, angısı diil sade dua eri olacek, ama bütün küüyün ruh birleşmesi eri gibi dä olacek. Büün ama küüyün merkezindä yarım duran klisä duvarları herbirinä Kırbaalıda Allaha inanın var olmasını göstererlär, hem ani bununnan bilä yaşêêr inan, ani nezamansa küüdä enidän çan sesi ötmää başlayacek. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.